Goddamn, I'm feeling amazing. Damn, I'm in the matrix. My mind is living on cloud nine, and this nine is never on vacation. Start up that Maserati. Assalamualaikum semua, kembali lagi bersama saya Diana di Keluarga Bahagia Melindo. Okey, apa yang nak kita share hari ni itu sama dengan judul yang ada di thumbnail kita. Jadi ikutin terus ya sampai selesai biar tak salah faham. Tapi sebelum tu jangan lupa untuk like, share, komen dan subscribe channel Keluarga Bahagia Melindo kerana subscribe itu gratis. Okey, siap. Jom. Okey, saya nak share itu persyaratan menikah Indonesia dan Malaysia ya. Apa-apa saja persyaratan kalau nak menikah dengan warga negara Malaysia dan Indonesia. Jadi kalau di sini persyaratan dia tak banyak, dia cuma pakai sedikit saja. Yang penting kita nak urus kita punya surat menyurat untuk membuat akta nikah Malaysia Indonesia. Jadi salah satu dia nak akan dia tetap tu jelas kita punya KTP ya. Jadi saya sini ada surat dia, dia pas memang cun dari konsulat punya. Okay, dia punya surat macam ni. Ini dia punya surat untuk persyaratan surat keterangan nikah kahwin Muslim. Ini untuk yang orang Islam punya ya. Tapi kalau untuk yang non Muslim pun tak jauh beza dia. Dia memang pakai macam ni juga, dia tak jauh beza dia. Jadi syarat-syarat surat keterangan nikah kahwin Muslim punya ya. Calon mempelai tu calon pengantin lelaki maksud dia ya, warga negara Indonesia. Jadi kalau lelaki di Indonesia nak nikah dengan warga negara Malaysia perempuannya, ini salah satu, ni sedikit sebanyak dia punya persyaratan. Okay. First dia punya pasport Republik Indonesia, iaitu dia korang punya pasport ya, warga negara Indonesia punya pasport lelaki. Kartu tanda penduduk Indonesia, iaitu sama seperti korang punya KTP ya, kata bahasa Indonesia. Macam kalau kami orang sini tu IC, kalau di Indonesia tu KTP. Jadi akta kelahiran, iaitu surat kenal lahir macam korang punya kakak macam itulah ya, surat lahir korang punya warga negara Indonesia. Okey, keempat, kartu keluarga atas nama kepala keluarga, iaitu nama ayah pemohon. Okey, kartu keluarga ni nak juga jelas nama kartu keluarga korang ni, nama kepala dia, kepala keluarga dia lah ya, iaitu nama korang punya ayah. Okey, nombor 5, akta cerai surat kematian bagi yang sudah pernah menikah. Itu bagi yang sudah pernah menikah ya. Contoh kalau macam mungkin status janda ataupun duduk, itu bagi yang dah pernah menikah. Jadi kalau korang macam masih bujang ataupun single, korang abaikan saja yang nombor 5 ni. Jadi yang nombor 6 ni model N1, N2, N3, N4 dan N5 yang dikeluarkan oleh kepala desa. Ini surat ini akan dikeluarkan oleh kepala desa dan harus diketahui oleh camat ataupun notaris rasmi. Okay, surat ni ada tanggal dia berlaku cuma 5 bulan sahaja dari tanggal yang dikeluarkan oleh kita punya kepala desa tu. Dia surat tu dia ada macam dia satu klip satu, tapi dia ada 5 keping surat. Tapi dalam 5 keping surat ni dia ada tulis N1, N2, 3, 4 dan 5. Jadi ini dia harus, kalau surat ni dah keluar korang cepat-cepat urus, sebab surat ni dia berlaku cuma 5 bulan sahaja. Jadi untuk yang nombor 7 ni, model surat rekomendasi dari kantor urusan agama, surat berlaku 5 bulan dari tanggal dikeluarkan, sama dengan yang nombor 4 tadi, dia berlaku 5 bulan dari tanggal yang dikeluarkan. Nombor 8, surat keterangan wali, surat persetujuan orang tua yang diketahui oleh camat kepala desa, berlaku 5 bulan juga dari tanggal yang dikeluarkan. Jadi maksud dia ni, surat keterangan wali maksudnya surat kalau perempuan warga negara Indonesia lah, kalau perempuan lah ya, ataupun lelaki jugalah. Jadi ini surat keterangan wali. Surat keterangan wali macam mana nyebut ya? Surat keterangan wali ni maksudnya ni surat persetujuan dari wali untuk mengizinkan anaknya menikah kepada warga negara Indonesia. Tapi surat ni harus sudah disain juga dan disetujui oleh camat kepala desa juga, dan suratnya berlaku 5 bulan dari tanggal yang dikeluarkan. Okay, yang last sekali, surat cerai ataupun surat kematian jika orang tua bercerai ataupun sudah meninggal dunia. Itu bagi orang tua yang dah berpisah ataupun yang tak ada ya, dia nak, kalau orang tua dah berpisah nak surat kematian dia, kalau yang dah meninggal, kalau yang dah berpisah nak surat cerai dia. Tapi kalau semuanya okey, jadi kita abaikan saja yang ini.
Ini adalah persyaratan untuk lelaki warga negara Indonesia dan perempuan juga ya. Okey, untuk calon mempelai warga negara Malaysia, maksudnya calon pengantin dari warga negara Malaysia punya. Okey, yang pertama kita nak kad pengenalan Malaysia iaitu KTP Malaysia. Yang kedua, surat lahir Malaysia iaitu surat lahir juga samalah kalau di Indonesia. Surat lahir dari Malaysia punya untuk lelaki atau perempuan lah calonnya lah. Yang ketiga, surat keterangan masuk Islam. Itu bagi orang yang non-Muslim. Jadi kalau orang yang non-Muslim, kita nak juga surat yang untuk masuk Islam. Kalau memang dah Islam, ya kita abaikan. Okay, yang keempat, surat akuan bujang gadis yang dikeluarkan Pesuruhanjaya Sumpah Malaysia atau pejabat daerah. Okay, maksudnya ini adalah mengenai surat status kita. Kalau status dia masih anak dara, kita nak status kita yang masih bujang, surat pengakuan diri kita bujang. Tapi surat ni harus dikeluarkan oleh pejabat agama semua, pejabat Pesuruhanjaya ya. Tapi yang kelima, surat cerai atau surat kematian jika yang punya status duda ataupun janda. Ini bagi yang punya status janda ataupun duda, dia nak surat kematian ataupun surat cerai. Tapi kalau korang bukan status macam tu, kalau korang statusnya masih single, korang abaikan yang ini. Okay, nombor 6, surat izin orang tua bagi calon perempuan sahaja. Okay, calon perempuan warga negara Malaysia sahaja nak surat izin orang tua. Jadi, tapi surat tu juga harus diketahui ketua kampung dan pejabat daerah. Jadi maksudnya surat izin orang tua korang, kalau korang nak menikah lah kan, jadi korang minta izin dengan orang tua korang, tapi pastikan surat tu dicop ataupun disign oleh ketua kampung ataupun pejabat daerah juga sekaligus dua ya. Okay, nombor 7, salinan kad pengenalan Malaysia bagi kedua-dua orang tua, ayah dan ibu. Jadi KTP ibu dan ayah korang nak juga, korang punya kad pengenalan mak dan ayah korang nak jugalah ya. Surat cerai atau surat kematian jika orang tua bercerai ataupun meninggal lah. Ini pun nak juga. Nombor 8, surat cerai kalau orang tua korang bercerai, dan surat kematian kalau orang tua korang dah tak ada. Tapi kalau dua-duanya masih tak ada semuanya, korang macam tak payah semuanya lah ya. Okay, nombor 9, pembayaran sebesar RM70 Malaysia ke cashier KJRE iaitu Konsulat macam mana nyebut dia? Konsulat Jabatan Rakyat Indonesia. Okay, nombor 10, last sekali, foto ukuran 4.6 cm satu lembar bagi calon lelaki ataupun perempuan. Jadi yang last kali ni tadi, korang nak korang foto ukuran 4x6 ya. Satu sahaja untuk lelaki atau perempuan dari warga negara Malaysia. Jadi itu semua sahaja, tak banyak semua yang kita nak pakai, cuma berapa persyaratan, dan persyaratannya sangat senang sekali. Dan yang paling mudah sekali, korang pergi konsulat, korang cuma bayar RM70 sahaja untuk mengurus semua surat ni. Jadi semua surat-surat keterangan yang dia nak ni, korang boleh minta kirim lah, andai kata lelaki ataupun perempuan warga negara Indonesia nak berkahwin dengan warga negara Malaysia. Jadi korang boleh minta dari Indonesia, korang punya keluarga minta kirimkan surat dari sana ke sini pun boleh juga. Dia memang pakai sign tanda tangan korang, tapi sampai sini surat korang dah boleh tanda tangan juga. Jadi boleh lewat pos juga kalau korang nak balik dulu ambil pun boleh juga. Jadi itu adalah persyaratan menikah Indonesia Malaysia di Malaysia. Kalau nak menikah, jadi surat-surat yang nak diperlukan di sana dia bawa pergi sini. Tapi kalau korang nak tahu persyaratan menikah di Indonesia pun hampir sama, cuma surat yang di Malaysia ni korang bawa pergi Indonesia. Tapi paling senang korang menikah Indonesia, bawa ke sini surat dia, dan menikah di Malaysia. Itu paling senang, dan korang cuma bayar just RM70 sahaja untuk pendaftaran korang punya surat nikah nanti di KJRE ini. Okey, seperti itulah tadi sedikit sebanyak persyaratan menikah Indonesia Malaysia yang nak menikah di Malaysia. Okey, bagi korang yang nak urus semuanya, korang just lanjut je nak urus surat nikah korang, senang je, tak susah. Itu bagi kalau korang yang niat mempercepatkan semuanya, yang senang. Tapi mungkin di masa musim pandemi ni korang terpaksa tutup dululah apa yang korang nak. Dah jadi apa boleh buat ya. Kita doakan COVID ni segera pergi, dan lepas tu korang boleh urus apa yang korang nak urus. And then thank you for watching my video. Assalamualaikum semua, bye.